Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, basobok baliak jo Uda Aman nan ganteng sangaik ko. Ha, untuk kali video ko kini, Uda indak bisa bacarito, alah abih bahan Uda. Kini, Uda hanyo saketek bapantun. Untuk sekedar menghibur dunsanak-dunsanak ambo nan ado di saluruh nagari ko. Baik yang ado di Padang, di parantauan, entah di ma, di ma lah, pokoknyo di ma hati ka sanang. Dangalah saketek pantun Uda ko, ya seperti yang kayak iko. Contohnyo, bakirim surek ka rantau ka kantua pos. Surek dikirim ka Jambi. Ikolah parasaian anak kos. Akhir bulan, santo Indomie. Itulah parasaian anak kos. Cubo diulang baliak. Bakirim surek ka kantua pos. Surek ka dikirim ka Jambi. Ikolah parasaian anak kos. Akhir bulan, santuanglah Indomie tu. Dan lauak bada, lauak pantau. Kaduo lauak masuak ka dalam lukah. Alah lamo dek marantau, namun nyo iduik indak juo barubah. Tu baa lah ka barubah. Ndak ado kamajuan. Puta-puta di situ sae, ndak ado mambuek inovasi tu, yo indak ka barubah. Tapi indak bisa lah dapek di awak doh. Rasaki tu lah sudah, gitu lah. Bantai kambiang untuk akikah. Tangah hari makan cimangko. Kawan samo gadang lah abih manikah. Ha, nan kawan masih jomblo juo. Ha, bilo juo lai. Ha, antahlah ka sampai tahun 2020 ka indak, antahlah tu maloncek tahun 2005. Hari Sabtu sakik paruik. Bali ubek sambil berang-berang. Co iko bana parasaan iduik. Padusi dikaja, nyo larian dek urang. Ado dek pasti tu, pasti ado mancubo pangalaman model iko. Alah dikaja-kaja, ciek nan awak cinto. Nyo bae dilakon. Awak abih dia caliak, mancaliak agak karagak tu. Kawan urang langsung action. Lalu ka pasa mancari kalikih. Pulangnyo naiak bemo. Lah cando iko mancari pitih. Ujuang bulan, ha, bautang juo. Ha, tu baa juo lai. Gaji yo, bukan ndak basyukur, alhamdulillah, tapi yo saketek banyak yo. Jadi syukurilah. Tapi walaupun iduik ala kadarnyo lah. Pokoknyo basabalah. Kok lai pandai mancari ka tampek nan lain, lai batambah juo lah. Anak daro sadang diarak, saminggu lamonyo dipingik. Iko sabana nasib urang rancak. Di ma tagak, banyak urang nan bingik. Baa gitu. Ha, ko rancak, kecek amak ambo. Ambo ko nan paliang gagah. Nan paliang gagah itu pun nomor duo. Nomor tigo lo malah di ateh ambo ado duo laki-laki lah. Oh, indak, yo paliang gagah gitu tu. Nomor tigo lo nyo di kaluarga. Apo lai di nagari ko, ha. Lain nomor paliang ganteng di dunia, nomor 2 juta. Ha. Ilalang di tangah koto, kudo gadang talantak oto. Malang nasib tibo di bulan tuo. Samsu sabatang, marko dino. Dibae balimo. Samsu sabatang, dibae balimo. Lo lah karaso. Banyak muncuang mah. Ko, si Ujang, si Buyuang, si Udin, si Tengkak, lah mambayia lo. Si Anto lah mambayia lo. Malah karaso, lah bamacam raso. Tu baa lai. Ka Pariaman mancaliak tabuik. Pas ka pai pitih abih. Co iko bana parasaian iduik. Urang disayang, diambiak urang. Ka Pariaman mancaliak baluik. Pas Ka pai pitih abih. Co iko bana parasaian iduik. Urang disayang diambiak urang. Baa lai. Itu bana cako. Guruah patuih a panubo limbek. Lumbok, ulang liak. Guruah patuih panubo limbek. Limbek ditubo di ateh pamatang. Alah baratuih dicubo ubek. Batamu juo jo adiak kanduang, oi, mako ka sanang. Itulah saketek dari pantun jenaka dari Uda. Walaupun agak bagarah-garah jo Uda ko, sabana nanti ya, konyo pantunnyo ndak bara dek, banyak lah, guys. Kok di muati, dunsanak tahibur, kasadonyo, manonton konten-konten yang kurang bermutu ko, maklumlah, iko tanpa editing, live, tanpa take, tanpa alah. Ndak pandai tu, bali HP, HP buruaknyo nyo, laptop ndak ado tu paelokan, untuk main edit nan rancak. Tapasuak ala kadarnyo. Tapi walaupun ala kadarnyo, kualitas internasional. Ha, kuah ka tadi kecek ambo. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melawan, melawan. Indah, indah, indah.